Pallian Fates, e klenge Redo-Projet iwwert de Summerprogramm mat 3 bis 4 Videoen. Ech begréissen iech zréck, ech sinn net alleng, de Lars ass bäi mir. Mir hunn hei, wat hu mer, Lars? Mir hunn hei en Tri-Blister wéi der gesi kënnt, mat enger Promo an engem Sticker. Jo. Toxic Collection, wou garantéiert e Shiny mat dran ass, an 3 Päck, wou een halt ëmmer hofft, dat awer eng Kéier eppes Flottes kéint dra sinn. Mir kucken eng Kéier, wat hannen ass, e Shiny Pokémon to stick by your side. Jo, dat war, ech mengen, et huet déi Zäit ugefaangen mat deem Stickeren. Et, am Fong muss een bedenken, dat do sinn ëmmer Kannerprodukter an jo, mir si grouss Kanner, dir wësst et jo, im Youtube Channel. Mir kafe se trotzdem an maachen se awer fir iech op an ech giff net laang ronderëm diskutéieren. E klenge Blister Opening hei mat 3 Päck. Du hëls zwee, ech huelen een an dann si mer quitt an dann ass de Video scho fäerdeg no 3, 4 Minutten. Dat geet ganz schnell, esou laang mer de Pak hei opkréien. D'Produkt geet 30 bis 40 Euro, mee Tendenz steigend, wëll d'Leit kafen och dat hei Produkt nach. An dat ass out of print. Out of print ass, dofir gëtt all Mënsch momentan do bombardéiert fir déi ze kréien op Market. D'Zuele ginn ëmmer méi erof. Mir hunn et fir ronn 35 Euro plus minus krut fir eise Projet hei ze recyclen, soen ech emol esou. An dann hu mer eben eng Promokaart och mat engem Hond, deen eben aus, jo, wéi soll een dat erklären? Ech besteet net aus Pelz, mee ech besteet aus Kichelcher, meng ech. Dat, dat giff et am beschten eng Kéier beschreiwen. Dat ass jo sou een, Ka sinn, ech sinn mir net sécher, gell. sou ee Pokémon aus Kichelcher, soen ech emol einfach. Mee wa mer och hei gesinn, de Sentring, leider Gottes Net ganz gutt. net gutt ausgefall. Awer dat ass eben d'Promokaarte, wann een och, et gi jo Leit, déi déi grade wëllen. An wann een do dat do scho gesäit, An engem Geschäft kann een dat nach séier no hanne leeën, mee wann een dat do iwwert Privathändler keeft, ass dat eben net méi erauszegesinn. Ech huelen mol een hei, do si zwee Artworks, wéi gesot een maan ech mat op an dann jo déi aner zwee mécht de Lars op. Mee mir sinn hei éierlech a realistesch, hei Babbelmüll erauszezéien, dat wär e bëssen hefteg, mee et weess een ni, et weess een ni. Sou, ech leeë scho mol déi hei drop an da kann de Lars seng och direkt dropleeën. An dann, wann hien och prett ass, leeë mer lass hei mam Pack Battle. Voilà, do hu mer dann déi aner Versioun schonn, ne? Hu mer d'Entwécklung an 3 Päck ze zéien, hätt mer schonn eng kleng Challenge hei gemeet am Opening. Oh! Ui, Snorlax. Snorlax, oh! Oh, okay. Dat ass nice. Double Hit direkt. Also, ech wëll jo näischt soen, mee Snorlax, deen ass och scho genuch wäert, well et einfach Snorlax ass. An wann ee weess, mir hunn 30, 40 Euro ausginn, ech géif awer soen 15 bis 20 Euro geet e Snorlax als Shiny. Ech mengen do stëmms de mer zou, esouguer esou nach méi. Dofir sleeven ech en an. An Narben ass natierlech och net allze vill wäert, mee et ass awer eng flott Kaart, déi ee mathëlt. Da kanns de leschte Pak an der Zäit opmaachen, wou ech hei sleeven, mee fir dat aus engem 3 Blister ze zéien, dat ass ok. A wann een elo scho kuckt mat der Promokaart, kéint de Lars am Fong elo schonn näischt méi zéien an da wär et awer nach zimmlech Eng akzeptabel Leeschtung gewiescht. Wat en zitt. Och hei wéi gesot gi keng Godpack, dat ass einfach ëmmer déi zwou, dräi lescht Kaarten déi s de misst kucken. Voilà, den éischten, den zweeten an den drëtten. Awer Charizard. Ëmmer leschte Pak. Ëmmer leschte Pak. Charizard ass Charizard. Déi lescht Codekaart hu mer da fir iech. Mat 3 Päck, wou een net vill mat Hoffnung eragaangen ass, mee mir hunn déi Diskussioun am, mir hunn déi Diskussioun an eisem Grupp. Am Fong wëlle mer d'Gebissen ëmmer skippen, mee mir sinn da e bëssen süchteg, soen ech emol esou, a mer kafen se awer, mer ginn awer dofir belount, soudatt ech denken, d'Blistere, wa mer se kréien, dann huele mer se och virun. Definitiv. 30, 40 Euro ausginn an op d'mannst awer 20, 25 Euro zréckkrut, géif ech soen, well och déi hei Kaart, well et eng Promokaart ass, geet se och fir 3, 4 Euro, denken ech, op d'mannst. Dat war et. Et kommen nach zwee weider Produkter vu Paldean Fans eraus. Sidd gespaant. An engem 14 Deeg Rhythmus elo iwwert de Summer brénge mer dat eraus an dann bis den nächste Projet. Ciao.